Hei whaiwhai noa ake i ngā ture hou mō ngā kapa haka kura tuarua i motuhake te pānuitia atu e mātou inanahi. Kei te tautoko te kapa haka o Kahurangi ki Maungawhau i te whakatau kia whakakorengia atu ngā ture hou. Hei tā Rhonda Tibble-Baker Reid, māngai mō te kapa o Kahurangi, e whakaae ana ia ki tā te tumuaki o Hato Paora, arā, ki tā Debbie Marshall-Lobb, kia hoki ki ngā ture o mua. Hei aha, ngā ture hou. Nā, kei a Roihana Nuri e te iwi ngā taipitopito o te wā, Roihana. Ko te ture hou mō ngā kapa tama tāne me whakakore i te poi mō te mau rākau, engari he aha tēnā? Ko te ture hou mō te kapa taitama wāhine me haka wāhine, engari he aha tēnā? E aua! Nō reira, i haere au ki ngā pouako o ngā kura o Hato Pāora me Kahurangi ki Maungawhau ki te kimi whakamāramatanga. He haka wahine tēnei ki raro i ngā ture hou, kāore rānei? Ki aua nei, me hoki atu ki tērā o mua. He aha te raru? E ai ki a Willie Te Aho, māngai o te komiti whakahaere ki runga o Pukamata, he tika ana kei tēnā, kei tēnā, ki te whakaputa whakaaro mō te kaupapa nei. Kua kōrero atu te māngai o te komiti ki a koe mō Tāmaki Makaurau, he aha tēnei mea te, te haka wahine, he aha nā ture e pā ana ki te whakawā i te haka wahine nei? Kāhore anō kia āta wherawherahia he aha hoki tēnei me kī momo o te haka wahine e ai ki te hinengaro o ngā kaiwhakawā, e ai ki te hinengaro o ngā ture. Nō reira, kei te noho ngoikore tonu tērā āhuatanga kia mārama pai ai ngā kura pēnei i ahau nei, i a mātou o Kahurangi. Kua tīmata kē i a mātou te tito i ō mātou waiata, ā, me taku āta whakaaro ki au anō, he aha hoki mēnā kāre mātou e mau i te taiaha, ā, i tēnei tau, me ērā āhuatanga katoa nō reira, e, i tino ohorere. E ai anō ki te komiti whakahaere, nā ngā rohe katoa te whakataunga i te ture nei, nā reira ka mana! E āheitia ana e ngā kura tama tāne anake te poi, engari, kāore e whakawā. Nō ko tāku, whakahokia mai te poi, ā, he pōhēhē pea nā rātou, ā, ko te poi he mea mā te wahine, engari kia mōhio ake tātou, ko te tikanga hoki o te poi kia Ā, pai ai ngā ringaringa kia kirikawa ai ki ngā rākau a Tū. Mōku ake, āe, he tū, he tūreiti rawa te whakamōhio mai ki a mātou. Ā, i te mea, āe, pērā hoki kua, kua, kua poi kē mātou mō ngā tau maha, he aha rawa e whakarerekētia ai ngā ture i tēnei tau? Hei whainga atu mōku ka tuku reta atu au ki te tēpu nui ki ki a rātou kia homaingia te whakamārama. Nō reira Roihana, he aha te whakautu a te komiti ki ngā māharahara e pūrero ake nei? Kāore hoki te komiti whakahaere mō te pirangi ki te whakautu i aku pātai. Kei te pai. Heoi, hei tā te māngai mō te heamana o te komiti whakahaere, a Arihia Stirling, kei te kōrero kē te komiti ki teihana kē. Engari, ehara tēnei te mutunga o te take nei, kei te kōkiri ngā kura ira tahi i ō rātou nawe ki taumata kē. Tēnā koe Roihana i ēnā whakamārama, ka pai e hoa.